Skolt, why did they... Treachery! You carry the banner of Ulfstag, a giant who raids the people in this region. That is why they attacked you. It's an old trick. It's one of the ways Loki gets the Norsemen to fight one another. Who are you? She is Reginleif, a servant of Odin. She's trying to stop Ragnarok. It was she who sent us to track Gargarensis. That's right. And he is close. There are a few more clans in the next valley. If they still live, we might be able to convince them to join us. We do not have much time. Then we should go. You can leave the banner here. Help us! The trolls are attacking! Marisha! Skipa! Our thanks, strangers. Follow us. Our chieftain Blackhammer will want to meet you. Thank you for defending my men. You may use these buildings to ready your attack. Trolls have taken over the caverns where we get most of our gold. Please help us. Petimos. Malika. Prospesto. Petimos. Pani. Petimos. Destroy the underworld passage. The trolls are using it to reinforce their numbers. Look out! Trolls ahead! Oh! Ah! Búin? Ég vil. More trolls! Já? Skipan. Skipan? Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Petimos. Tilbúin, samþykkt. Skipan, satt. Petimos. The trolls are dead! Our people are free, and our minds are safe once again. You saved us from the trolls! We can help you mine the gold in these caverns. Skipan, tilbúin, silbúin. Ja, ég vil. Já. Tilbúin, hver er þar? Ég vil samþykkt. Já, satt.
fyrst skipan. Satt. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég við tilbúin. Satt. Skipan? Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já. Hver er skipan? Hver er þar? Já, satt. Búkarl. Tilbúin, búkarl. Já, tilbúin, satt. Ég vil. Tilbjá. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er tilbúin? Já, ég vil. Samþykkt. Já. Til skipan. Samþykkt. Já, já. Stranger, help us defend our town by building towers at the flag's sites and we will join you. Tilbúin. Já, satt. Tilbúin? Já. Tilbúin. Skipan? Skipan. Tilbúin. Skipan? Ég vil. Samt himbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Fyrr skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Til já. Hver er þar? Já. Hver já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Hail, Arcanthus! We fight for you! Samt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, hver er það? Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er satt? Ég vil. Hver er þar? Já. Skip satt. Ah.
Fyrir það samþykkt. Já, til því. Já. Skipan. Já, skipan. Innvæg. Atrás. Til orustu slag. Leie, hit bolí. Fyrir það sagt. Til já. Skip sagt. Til skipa samþykkt. Tilbú, já. Helbi, ég er grjót sveinn. Tilbúin. Skipan. Ég búkarl. Búkarl. Sam búkarl. Tilbúin. Búkarl. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Tilbú. Já. Skipa. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Já. Tilbúin. Skip fyrir þar. Satt.
tilbúin. Já. Ég fyrir þar. Tilbúin, ég vil. Fyrir skipan, fyrir skipan. Samþykk, já. Satt, ég vil. Samþykk, já. Ég vil. Já, samþykkt. Fyrir, já. Sjá. Hver það? Grjótsveinn. Fyrir skipan. Til skipan, samþykkt, já, hver þar? Til, já, samþykkt, skip, já. Skip, já, hver þar, satt? Já, já, til skipan, ég samþykkt. Já, hver þar, til hver já. Já. Hver það? Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Sjá, ég skipa, satt. Hver það? Ég vil. Já, samþykkt. Hver tilbúin? Free my daughter from the giants. My men will follow you. Já. Já, satt. Til ég vil skjá. Já, tilbúin. Já, hver þar? Já, hver þar? Tilbúið satt. Stakrá til orustu slag. Hver þar? Já. Yeah.
tilbú, já. Skip atra, fyrir, já. Atra, til, já. Skip, til voruðu slag. Já, já. Fyrir það, samt til atra. Skip, já. Skip, já. Fyrir ég við. Fyrir það, já, skip, já. Til orðustu slag. Fyrir það. Til já. Fyrir það. Já. Til orustu slag. Ski til orustu slag. Þetta er kalos. Veir einn dag. Atur Ski atrá. Ja. Til orustu slag. Skipa. Já! I freed my daughter and defeated the giants. Your men and I owe you thanks. Skip fyrir þar.